Forsa di kangaroo. Un felis i dushi djaranson anochi, djaranson di Fanzone. Nos tei manera ya caba ta birando poco poco custumber ochor akinan for di NPC Productions su YouTube page of sino tambe for di Lantariba Radio Show su Facebook page of e Fanzone Aruba su Facebook page cu por cierto bo por gana premio cune tambe. Den e parti aki nos ta bay tin analisis naturalmente di e diferente poolsnan. Grupo C y Grupo D, pero prome ke esey mi kere yama un feliz anochi na esnan ku ta hasiendo esaki posibel. Citizens Insurance Aruba, confiabel, pagabel, simpel, ku ta ofrece asina ki nan seguro pa bo auto, seguro pa bo propiedad, e seguro medico y tambe e seguro pa bo biahe. Un feliz anochi tambe siguramente den nomber di Café Cero Ochenta, ku tur atardi kuator nan tin happy hour. Eyden nos lo wak tur e weganan di Hulanda y e prome wega tambe di Alemania kontra di Kòrsou. Awenochi nos tin tambe huntu ku nos mi Brochi Coffee para djesai un poko mas aki rato den entrevista. Un felis anochi sigur tambe den nomber di Eileen Kelly, co-owner di Bold Real Estate y Real Estate Agent. Un bonochi tambe fe unda nos ta akinan, Ricardo Smokehouse Restaurant and Bar, unda ku nos tambe haya sa tambe den e next edition hopi mas. Un felis anochi sigur tambe den nomber di Italo Arubano, Empresa la Italo Arubano, Awe Mainta, Corant Gratis y Online, Lanta Riba Radio Show na Power 101.7 FM, NPC Productions, Litwas, Arushots y tambe Cositas by Jam. Y asina kinan nos ta bay cuminsa cu e prome e di tres edicion mi tin cu bisa, unda cu analisis ta bay ta over dje grupo C, Brazil, Maroko, Haiti y Schotland. I tambe Grupo D ku ta Merka, un di e anfitrionnan di lokual ta e WK aki, Paraguay, Australia i Turkije. Hey, aki nan nos ta na Citizens Insurance Aruba, e cas di seguro. Seguro pa bo auto, seguro pa propiedad, seguro medico y tambe seguro di biahe. Compaña mi un rato pa nos wak pa cua team nan ta. Let's go! Ami ta Argentina. Ami ta pa Colombia. Ik ben voor Nederland. Team Hulanda. Ami ta Hulanda. Mi ta ku Hulanda. Ami ta Kòrsou. Team Kòrsou. Kòrsou. Blue Waves! Nos ta Citizens Insurance. Citizens Insurance, reliable, affordable, simple. Bon bini bek na Fanzone Aruba, unda futbal ta biba. Kon ta Gregory, kon ta Cubo? Bonochi, bonochi Salvi. Bon, bon, bon. Bon bini. Saludos na tur e fanaticada di futbol mundial. Nos ta back cu Grupo C awe, Salvi. Grupo C y Grupo D, nos ta bay combersa un rato wak con e dos gruponan ta bay, ban bisa, participa den e FIFA Mundial. Nos ta kumsa ku Grupo C. Grupo C ta kompartí pa Brazil, Maroko, Scotland i Haiti. Haiti, kompa. Kompa. Nos tin dos top ten den e grupo aki. Dos top ten den e grupo aki. Pues. Brazil semper favorito. Sí. Brazil historicamente un protagonista den mundialnan. Cinco titulo campeonil. Tanto unico te ainda, no? Unico team cu tin cinco campeon, cinco strella riba e t-shirt ey. Pero ultimo a bin na 2002, na Japon. Tempo di Ronaldo el Fenomeno. Ronaldinho. Ronaldinho, e e free kick ku el a hasi di kasi 40 meter. Por por bisa. Claro, un, un gol te ainda nan ta wak rond mundo. Sí, un gol tremendo gol. Pero nan tin seis mundial sin logra un título. Ta kibo ta pensa? Bo ta kere ta yega ora pa un otro estrella riba e shirt? Nan tin e, nan tin e hungadónan, nan tin e estrategia, pero si nan ta logra, bala ta rondó. Bo no por balotá otro teamnan ku ta bin hasi sorpresa riba e mundial aki. Pero si, nan tin e material si pa por hasié. Sigur ku si, nan tin e hugadónan, nan tin Vinicius Junior i Rodrygo di Real Madrid. Ta leshoná si awo? Si, e notisia drenta ku Rodrygo ta leshoná, esei ta habri porta un tiki mas hanchu pa Neymar. Si. Ki bo ta pensa? Nan ta bai hiba Neymar si o no? Ami si ta haña nos tin hiba Neymar, un hugadó gran kalidat, mi ta sinti ku e mes ta forma parti, tambe su parti eksperensia, e no ta, mi ta kòrda tempu e tabata yòn, tamba drenta, tempu Ronaldinho tambe yòn a drenta. I wak nan awor, nan ta tòg hungadónan estelar ku por duna e tim un boost. Sí, bo sa mi tambe ta pensa wak, Ancelotti te ainda a purba hunga sin Neymar tur e weganan di amistoso i bo ta wak ku e tim falta algu. Sí. I mi ta kere Neymar ta trese e e algo extra ei ku e tim mester, no? Sí, E ta un hugador, special touch. Sí, e ta un hugador ku ku un hugada e por disidí un wega i duna Brasil un viktoria, no? Pues e koba asina leu ku Ancelotti a bai teste ka president Lula pa purba haya su opinion si e mester hiba Neymar of no. Ami personalmente ta kere ku si e no ta 100% mes, ami ami lo hib'é. Si ami ta Ancelotti, ami lo hiba Neymar. Mester hib'é. Mi ta agree ku bo, mester hib'é. Ta un hungadó di un tòg sinku strea ku bo bisa ku Bo mester hib'é pa anything, como pinch hitter mes, e ta ta bon pa hib'é. Sí, sí, bo sa, manera mi bisa bo, e por disidí un wega pa bo, kon bo ta bai us'é, ya, esei bo lo tin ku disidí ayanan, pero bo tin ku hib'é, bo tin ku hib'é. I por ta esaki ta su último mundial tambe, pues, pa mi opinion nan mester bai kuné. Sí. Esun ku nan tin a bai watch out kuné ta Morocco. Ku ta den den nan grupo. Sigur sigur Morocco number ocho tremendo team nan ta yama nan Atlas Lions e leonnan di Atlas nan ta e prome team africano ku a yega un semifinal nan ta bin di Qatar 2002 un tremendo actuacion. Nan tin hugadónan mundial tambe ku ta hunga na Europa. Hakimi. Kon leu nan a yega atrobe na binti binti dos? Semifinal. Semifinal, no? Si, nan a keda na di kuarto lugar segun mi. Ganador, ya, awor, ganador despues e rektifiká di AFCON tambe. Dus ai nan tambe hunga un bon partido, no? Si, pero tempu ei nan ta un sorpresa. Si. Hopi hende no ta sa di nan. Hopi hende, timnan mi ta kere a balotá nan asta. I esei a yuda nan hopi pa nan a yega asina leu, no? Pero e biaha aki, ki bo ta pensa? Ami sa, nan ta bin pa gana. Nan tin par di hungadó, Hakimi, Ziyech, diferente, Amrabat. Dus hungadónan hungando den liganan basta halto, basta popular. Dus ami si ta kere nan nan ta bin pa kompetí. Bo sa nan nan tin e mesun coach tambe, nan tin mas experiencia, pero e biaha aki nan no ta un sorpresa mas, pues nan a perde e factor sorpresa ey no. Teamnan ya sa mas di nan, bo ta bo conoce nan pasobra bo ta wak nan hunga di Europa, pues teamnan ta bay prepara pa nan diferente no, nan no ta wak nan manera prome ya y manera bo di nan a yega leu den e African Cup, esey ta consolida nan cu nan ta un bon team. Nan no ta un team cu a cay feshelo do di suerte nan a yega, nan por hunga. Nan ta defende bon, duro pa bo score nan. Pues mi ta kere nan ta bai duna bataya y nan por yega atrobe. Mi ta kere nan meta principal ta at least semifinal. Nan mi ta kere, si. Y por ta un final, pasobra Nan por, nan por. Nan ta ambicioso, no? Sí. Nan, Africa no tin un, un pais ainda cu un titulo mundialista, pues mi ta kere nan kier logra esey. Te lo ta hopi great. E prome pais africano cu ta logra e parti ey, lo ta hopi zuiver mes. Pues ban wak, no? E grupo aki ta interesante, no? Hopi interesante. Nos tin Scotland tambe. Scotland, Scotland ta bolbe bek un mundial despues di 28 aña. Ultimo ta na 98. Nan fanaticada un fanatica hopi hopi fiel mes. Fiel, fiel. E ta cu nan den bon y den malo, pero e seleccion nunca a debolbe nan bek e amor ey te cu awo. Y nan ta bolbiendo mundial bek. Y nan tin hugadornan importante. Sí, McTominay ta uno, ta haci furor na Italia. E ta hunga pa Napoli. Aña pasa sali hugador di aña na Italia. Esei promé aña einan. Sí, sí, sí. Imaginá bo. Andy Robertson ta hunga Liverpool. Tremendo hugadó i kapitan di e tim. I nan tin John McGinn ku ta hunga pa Aston Villa. Pues, Tambe ta hasiendo bon papel Aston Villa na Premier League. Pues nos tin ku wak kiko nan tin e Pero tim. sin gol bo no ta gana. Exactamente. Nan máksimo goleador ta Scott McTominay ku ta un bolante. Sí. Pues práktikamente bo ta bisa ku e delanteronan òf nan no ta kreando espasio pa nan mes òf nan ta trahando espasio pa e bolantenan, no? Ja. Pues tur cosa depende y si nan nos manera bo di si no tin gol bo no ta gana pa bo bo tin cu gana pa bo avansa si bo no piki punto bo ta bay cas mas tempran cu bo ta kere y Scotland nunca te ainda a gana un wega den un mundial nunca a avansa di e prome buelta pues e grupo aki ta biniendo tambe purbando di busca historia. Te mi ta wak diferente pais tin basically hopi Bo bisa record pa kibra, manera un Scotland pa kumsa gana un wega, otro ekiponan ku tin sierto record manera Brazil pa yega su di su di seis. Dus tin un par di kosnan ku tin ku Maroko ku ke gana e prome mundial, pais afrikano pa gana un mundial. Pues nan tin hopi kos ku nan kier demostra e mundial aki no. Nos tin tambe e pais di kompa. Haiti. Haiti. Les Grenadiers. Pues Les Grenadiers a yega kinan ku nan mesun merito. Nan a laga na kaminda Costa Rica, El Salvador, Guatemala, tur e pais latinoamericano grandi nei. Pues nan no haya kabei boto kinan. Nan a bringa p'e. Nan a bringa p'e. Mi ta tin e honor di wak nan hunga na Aruba, wega kontra Aruba. I nan e bisa bo, nan tin e mucha hòmber aki ku ta hunga pa FC Cincinnati, Derek Etienne Junior. E ta bai ta nan arma prinsipal riba liña. Problema ku nan tin si ta nan ta regalá hopi chènsnan fásil, no? Nan defensa tin ora ta sali for konsentrashon, anto tin ora nan ta krea problema pa nan mes. Ya, esei nan tin a bai prevení pa, bo sa, bo ta den un pool ku un grupo unda bo tin un Brazil, bo tin un Morocco, i mi ta kere asta Scotland. Scotland. Bo no por drumi. Bo no por drumi, dus. Pero e ku bon ta, nan tin nada di pèrdè. Ja, Tur hende ta skrijf nan af kaba, pues práktikamente nan tin ku kiko ku nan logra kinanan ta ta algo eksitoso pa e pais, no? Mi ta kere nan ta bai pa, bo sa, pa tin e gol di un gol na mundial, manera algo manera Panama hasi Panama, si, si nan skor nan prome gol mi ta kere ta meskos ku nan a kohe kampion, si nan logra un empate mes tambe lo ta algo grandi pa e pais. Importante pa nan e weganan special contra Brazil nan mester purba di keda den e wega lo mas tanto posibel no dus no purba kai atras hopi tempran paso e cos ta complica hopi lihe. Complica hopi mes paso Brazil bo mes sa un tiki taka nan ta pasa bo y un bal ta den gol. Pesey mes. Ki bo ta pensa ke grupo ki ken ta pasa? Pasa sigur Brazil, mi ta kere sin duda y mi ta kere number dos ta bai ta Morocco. Mi ta scoge nan riba Schotland. Mi ta kere esey nan ta son. Mi kere Schotland, depende con e ta bai presenta, bo a bisa riba papel bo por bisa hopi y mi ta wak nan nan por beat Haiti por ejemplo. Y si nan logra saca empate mes, nan por ta un empate fe Maroko, mi ta kere, Sí, nan por sali di un di e di tres. Un di mehor di tres. Sí, exacto. Y averahe di gol tambe. E wega contra Haiti ta bai ta importante pa nan. Pasobra nan no mester djis gana, nan tin cu gana cu un cifranan grandi. Sí, no grandi, pero cu un diferencia bo sa substancial cu por yuda nan pasa pa e siguiente buelta, no? Haiti ta un team ku manera bisa no tin nada di perde. No. Pues e por daña fiesta di tur hende ki na. Sigur ku si. Se bin riba su dia, e por gana bo, si, i kompliká e grupo full ki na nan. Ja, esei ta bèrdat, esei ta bèrdat. Mi tin ku watch out ku e gruponan chikito, underdognan ta, pero e underdognan nan por bin daña fiesta manera bo a bisa. I bo sa tur mundial tin un sorpresa, no? Manera esei ta hasié E interesante, no? Manera Morocco ta ta e sorpresa cuatro aña pasá. Ja. Pues nos ta bai wak awo ken mas por sali un sorpresa y pues a haci Sigui desaroyá un poco mas ambiente, no? Koy un di e gruponan grandi pa pa sorpresa y ya cambia full e, ban bisa e uitkomst di Full e dinámica di di e torneo, no? Alright. Alright, laga nos bai pa groep D. D. Grupo D pa mi ta e grupo mas balansá. Aki den ken ku ta por gana, tur hende por gana otro i no tin un ègt un faborito. Grupo D ta partí entre Merka, Turkia, Australia i Paraguay. I Paraguay, team Paraguay. Pues, pa mi un di favorito den e mundial aki, mi ta wak Turkia ta bin hasi un bon papel. Mi ta wak e team ta bon forma um, pa pa yega leu. Nan mi ta kere mi nan por pasa kwart finale, por ta bai semifinal, nan tin chance. Ken ta hunga pa Turkia? Ah, bo tin Arda Güler. Arda Güler, pa ke Arda Güler ta hunga? Real Madrid, no, Oh, per se, per se Hala Madrid. No, si, si. No, Turkia ta rank, e grupo ki tur ta rank hopi pegá. Manera Merka ta rank 17, 17. Australia 27, Turkia 22, anto Paraguay number 40. Pues bo sa nan ta hopi cerca di otro, no? Ja. Pues e diferencia prácticamente ta bai ta den e detayenan, no? Sí, laga nos conversa di Merka. Merka, por ehemplo, Merka awor aki su preparacion no a bai manera cu nan a spera. Tin hopi critica riba con Pochettino ta arma e team, con e ta haci su cambionan. Nan ke men cambionan mucho laat den wega. Mucho laat, si. Y e formacion tambe nan no ta mucho contento cune. E ta papia di detaye, pero pa mi ta mas cu detaye, pasobra ora cero ta yegando y y ainda bo no tin e cos bon defini. Nos tin cu wak e siguiente wega amistosonan con nan ta hunga pa nos por saca un miho bista kico nan ta bay presenta. Nan ta hungando na cas. Ja. Delante nan publico, si, si, nan ta hungando na West Coast, y nan caminda mayoria di fanaticonan di futbol ta, pues esey ta bay ta di nan banda. E pregunta ta si nan por handle e presion y si nan por step up y Si nan ta cla pa e next level aki, paso mi ta sinti cu e futbal ki ta birando cada mas, cada torneo, e speed ta e cos, no? Nan tin un team dinamico, nan tin un team hoben, nan ta sigui crece cada torneo, pero manera mi a bisa, nan ta struggling un tiki y mi ta kere por ta den nan ventaha un team, nan cay den un grupo balansa. Ku nan por midi nan mes kontra e otro teamnan. Sí, i nan tin hugadónan importante ku ta hunga na Europa, no? Manera Christian Pulisic ta hungando pa Juventus, McKinnon, nan tin Tyler Adams. Dus nan tin hugadónan ku ta hungando kaba ya riba nivelnan europeo, nivelnan haltu. Awor ta di wak kiko ta bai pasa di kiko ta e resto di e team, no? Pasobra kon nan banki lo reakshoná. Osea, awor ke nan ta depende hopi riba Christian Pulisic. Sí. Aunke nan tin un bon atakante hungando na PSV ku sali kampion, Pepi. Dus e tambe ta un di e armanan sekreto bo por bisa ku nan por usa. Dus ban wak kon Merka ta hasi bèrdat ku e ekipo ku nan tin. Pero ya e no ta un team lo fásil lo bo bit, pero mi ta sinti una bes bo tin nan on the ropes, manera nan ta bisa. Bo, da duro pa nan sali. Nan ta implode, sí, sí, ta fastidioso. I pa nan, prome wega kontra Paraguay ta bai ta un wega clave, no? Mm -hmm. Pasobra bo mester por piki punto den. Si bo por piki tris, tres punto, bo sa bo tin un bon salida. Bo por, Correcto. No relax, pero bo sa bo ta bai siguiente wega un tiki mas tranquil ku un margen di error, bo sa. Pero yeah. si bo no saka punto, e siguiente wega ta mas preshon. Mm -hmm. Pues nos tin ku wak kon nan ta reakshoná den e prome wega ei, no? All right. Turkia. Turkia, bo team? Sí, team. Ta interesante pa wak kon e team a desaroyá. Mi ta kere ta un team uh, vooral ku último aña ta e mesun ekipo, dus e mesun hóbennan ta kresiendo, mami sa kresiendo mei ku e team. Ta hasi e team mas stabil tambe. I esei ta zorg ku e team ta bon balansá, nan tin nan bon mediocampo, nan tin un bon delantero tambe. Dus nan ta, nan por forma un peligro riba e mundial aki. Sí, nan tin un coach italiano, Vincent Montella, el a trese mas struktura, mas organisashon na e team, no? Pues Esei tambe ta bai yuda nan hopi den e parti defensivo unda tin ora nan ta bira un tiki slordig, Sí. ta laga golnan. Inconsistent. Sí, pues esei tambe nos ta bai wak kiko ta logra ku nan. Nan ta un team ku por pasa, nan por bai deep den e torneo aki, pero tur kos ta depende kon Adra Guler drei i kon e team ta responde p'e, no? Pasobra normalmente un hugadó asina e team tin un hunga p'e. Ja. I si nan logra esei mi ta kere nan por avansa sigur den e siguiente buelta. Ja, mi tambe ta wak esei. Nan ta, nan tin ku manera pone kabes hunto, traha nan hugada i a base di e ekipo nan ta enfrentá, wak kon nan ta pasa pa e siguiente ronda. Sí, nan ta habri kontra Australia, no? E ta un wega Yes. ku nan por gana. Aunke Australia tambe por gana nan, pues. E ta un wega ku. Esei ta e kos, nan tin un team ku nan por gana kalkier team, pero nan por pèrdè tambe. E ta, e ta, bo no por bisa bo ta bèt plaka sigur sigur, manera por ehèmpel komo por un Brazil, bo sa, bo ta wak un sierto riba papel mester gané. Turkia e por, pero tambe no por. Esei ta e kos. I kon bo ta e fanátikonan turko? Ah, Sete fanaticonan mas, mas ambiente. O sea, te ora mi ta wak Superliga di Turquia. Galatasaray, Galatasaray, Fenerbahce, sí. Besiktas. O sea, ora bo bai como visitante, e stadion so ta intimida bo caba. E fanaticonan ta echt all out cu e Mi ta team. kere echt, nan ta tuma futbol na curason. Dus e ta algo cu, ya, nan ta biba cune di chikito caba, nan ta lanta cune di chikito caba. Mi ta tine, te mi ta biba na Hulanda. Mi foi mi ocho nuebe aña mi tia toentertijd tabata trabaha toentertijd PTT Telecom ku bia KPN awo i nan ta haña karchi trahadónan ta haña karchi i nos ta bai Eredivisie asina mi amor a krese pa Feyenoord tambe na Rotterdam pasobra bo ta bai stadion i bo ta biba e wega e ta ful otro bo wak samenvatting na televishon. No, sigur sigur. Un wega live ta otro ku un wega na televishon. Turkia su mihó aktuashon tambe a bin na 2002. Nan a yega te semifinal. Na segun mi nan a kaba na di kuarto lugar. Pues nan tambe lo kier logra algo similar, no? Sigur ku si. Pues ban wak, no? Kos por pasa. Manera bo di e bala ta rondó. Laga nos papia di Paraguay. Paraguay, la Albiroja. Aha, nos tin ahí Guy, Guy Almiron. Almiron. Riba e parti outside ei, tambe ta hopi lie. Defensa solido, hopi fisico, hopi fuerte. Ki mas bo bisa? Bo sa mi gusta Paraguay, bo sa durante clasificacion Nan ta ta casi ultimo. Nan a cambia varios coach e cos no ta ta traha nan a bin cu Jesus Alfaro mi somehow algo a click eynan nan y e team a cuminsa gana nan a cuminsa piki punto y ata nan aki den mundial. Nan ta un team manera bo ta bisa ta hunga duro hopi riba forsa hopi riba speed bon den halto nan ta defende bon hopi compact y bo sa pa mi nan ta bay duna un sorpresa den mundial aki. Ya no, mi tambe no. Bo sa asina, manera Alfaro bisa ora nan klasifiká wak, loke nos a logra kinanan, manera ku nos a hasié, nos no por bai hasié den mundial, nos tin ku kambia. Alfaro ya tin eksperensia ku Ecuador den un mundial kaba. Pues mi ta kere nan por bai duna un sorpresa. Ami ta kere nan ta e dark horse di grupo aki. Manera bo bisa e ta un wide open, tur hende por gana tur hende i tur hende por pèrdè. Pues si nan bin den nan dia, e team ki por bira peligroso. I nos falta verder Australia. Australia, Australia ta de Socceroos, gaina di kangaroo. Sí, hopi disciplina, teamwork, famia nan ta. Sí, nan hugadornan no ta hunga den liganan mas halto na Europa, nan tin varios ku ta hunga den liganan abou di Inglatera, algun ta hunga na Hulanda, segun mi. Eredivisie, sí, Eredivisie. Pues nan experiencia na e nivel ei no ta dje halto ei, pero nan tin experiencia den mundial sí. No ta nan prome mundial, nan ta ta e ultimo mundial nan a laga Peru na kaya i nan a sigui. Nan ta un team ku ta hunga hopi compact, nan tampoco no ta score hopi gol. Pues mester wak kon nan ta reacciona si nan kai atras, no? Pero nan tambe ta un team, nan ta batayador, nan no ta give up y mi ta kere den un mundial bo tin ku bai all out. Forsa di kangaroo. Forsa di kangaroo. Bo a yega wak un kangaroo box? Bo a wak un kangaroo box? No, no. Ey, ora e para riba su dos patanan, no? Y bo ta wak e bicep. Bo tin ku wak. Buska riba YouTube. Bo ta wak. Buska un kangaroo ku ta box. Guy, nan hopi forsa, hopi forsa. No, mi ta sigur ku esei, sigur ku esei. I bo sa, nan tin e rugby, no? Nan, nan, nan ta echt un pais di rugby. E ta un... Sí. Dje dje nan ta saka nan forsa, Sí, no? mi ta kere ku sí. Dus, pa e grupo aki, ken no, ken ta pasa? Ken ta pasa? Bo sa, Merka tin ku pasa komo host, nan tin e obligashon ei. Si nan ta bai, mi ta kere ku sí. Turkia tambe mi ta kere lo por pasa i mi ta wak uru Paraguay mester por logra den di dos o di tres depende kon e kon nan hunga nan weganan. Australia bo sa e no ta un di mi team favoritonan pero bo di bala ta rondó i e grupo ta wide open pues Pero ami ta kere Merca tin cu pasa. Merca tin cu pasa. Si nan no pasa e ta un fracaso total pa nan. Y Vooral na cas. Así mes. Y Turquia. Mi ta kere nan tambe lo mester por logra pasa. E mi pregunta ta bai ta si Paraguay tambe lo por logra drenta den e di tres. Mi ta kere e dus mas tanto mi nos ta wak e wega entre Paraguay y Turkia. Esun ku ta sali ganador di e partido ei ta sigur ku lo lo pasa. Si, si, si. Pero den kalke situacion ku por sosode Un di nan mi ta kere lo sigui como un, un di mihor di tres. Sí, sí. Sí, ta sigur. All right. Sa ki ta e grupo um, ku awor ki nos a pasa door di dje um, y nos ta bai clausura. Pa otro siman nos stay back pa boso ku otro grupo. Um, pa next episode nos ta bis, uh, bisa bo feliz anochi y paso bon. Fanzone nos ta signing out. Awe nochi. Saludos. This is your sign to go out. This is your sign to go out tonight. You've been working all week. You deserve a night like this. See you at Ricardo's. Please don't let me vanish from your side. Ooh, baby. Welcome back na Fan Zone. Nos ta bai den entrevista awor aki nan desde Ricardo's mes. Nos hendenan di Mi Brochi Coffee. Yes, y manera cu nos a comprende y manera cu nos a bisa boso ya caba cu nos lo ta cu Mi Brochi Coffee. E dos amigunan cu a dicidi despues di basta aña di amistad pa bay cu otro den venture y e venture a bira coffee. Laga nos introduci Sanchi, Orlando Sanchi hunto cu Mario Danis tambe den e Fan Zone. Hopi contento mes cu boso ta nos partnersnan tambe asina ey join us den nos venture. So, feliz atardi. Kon ta bai? Introduci bo mes Cuba, Orlando. Bon tardi, bon tardi. Kon ta bai? Well, Orlando Senchi, bèrdat business partner ku Mario den e adventure aki di mi brochi coffee. Dus, ya, danki pa e invitashon. Hopi great ku boso join un biaha mas, Mario. Konta nos un tiki tipo tambe. Danki pa e invitashon. Mi nomber ta Mario Deniz i mi ta den e venture aki ku Orlando Senchi. Exactamente. Cuanto tempo pasa boso dicidi we're gonna do it, we're gonna bring coffee na Aruba? Ok, bon esaki ta un un algo cu nos a cuminsa brainstorm cune caba. Ya caba un mas cu un aña caba. Nos a cuminsa brainstorm door di un bishita cu nos a haci un bia na Santo Domingo. Anto nos a gusta e koffie di e region kaminda ku nos ta ta asina tanto ku ta den e parti di zuiden di Santo Domingo ku nos di wow bo sa kiko e koki nos ta wak ku e lo por tin potential sigur sigur akinan na Aruba. Anto ora ku nos a start sali mes esei ta na november aña pasa nos a kuminsá sali dus bayendo stap pa stap pero hopi bon. Hopi great mes, mi ta haña interesante pa scucha dus cu e trata di Santo Domingo. Ki tipo di koffie nos tin akinan? Esaki ta e gourmet ground coffee. E ta un si, un koffie gourmet, e ta hasi artesanalmente, e ta un koffie organico. E unico cos cu no ta wordo hasi artesanalmente den e koffie aki ta e roasting cu ta wordo hasi via machine. Ok, y esaki ora nos papiando di? Si, esei ta tambe ta coffee beans. Coffee beans. Dus nos tin e coffee den tur dos, nos tin e den coffee mulá y nos tin e den coffee beans tambe. Actualmente nan ta e mesun coffee, e ta coffee arabica cu ta wordo cultiva na un na un nivel di altura di nuebeshen, 1200. Te hasta 1800 metro riba nivel di laman. Sí, anto e kos mas importante di e koffie aki ta e tera ku e ta wòrdu kultivá di dje, no? Dor ku e ta e tera di di Santo Domingo, e ta un tera diferente tòg ku otro paisnan. Kada pais tin nan mes un Vruchtbare tera. Eksaktamente. Dus esei ta. E ideal pa e koffie ku anos ta tresiendo. Ok, hopi interesante. Mi ta kere ta interesante tambe pa nos sa na unda nos por kumpra Mi Brochi Koffie, no solamente e ground coffees pero tambe e beansnan. Si, okay. No, e beans coffee, bo por haña, por haña directamente cerca nos. Okay. Dus esey por tuma contacto cu nos riba nos telefon 594 8098. 593 8034. Mi ta kere nos lo pone esaki tambe in beeld pa asina ey nos tin e numbernan aki bao mes unda cu bo por haci bo bestelling pa loke ta e coffee beans. Correcto, exactamente. Esey ta pa e coffee beans y paki di 400 gram. Anto e coffee mula, cu ta e mesun coffee pero ya caba mula, ta haci mas facil pa hendenan cu no tin nan mesun grinder. Anto esey bo ta haña na diferente supermercado caba. Si por ehempel bo ta na parti di San Nicolas bo por hañ'é na Johnson Supermarket, bo por hañ'é na Makro Supermarket. Si bo ta den parti di Playa bo ta hañ'é na JP Fruteria. JP. Si, korekto. Si, si bo ta den parti di di Tanki Leendert por ehempel bo tin'é na Tur Dia Supermarket. Bo tin'é na Moko Supermarket tambe. Anto den parti di Nort. Tambe bo tine na Chang Supermarket, bo tine na Fong Supermarket, bo tine na Smart Supermarket, entre otro. Entre otro. Y si ta desea di cumpra na caha cerca boso esey tambe ta posibel den mesun numero cu awor a menciona un rato Sigur, sigur. Esey sigur, sigur ta posibel. Tambe, por ehempel, si bo tin un empresa, un oficina cu bo mes tin un machine di koffie tambe, sea cu bo lo kier e coffee beans of bo kier e mula, anto tuma contacto cu nos, anto sigur sigur nos lo por acomoda bo un mihor deal. Tremendo, mi ta kere esei ta fantastico, semper ora nos tende cu tin betere deals nos ta haya hopi interesant. Y ken no ta bebe koffie? Mi ta kere ta masha tiki hende mes. Lo bisa cu no, not really. So e e e invitacion seguramente ta keda pa pasa y check mi brochi coffee na cualkier di establecimentonan cu Orlando y Mario a bisa nos di djele. Pero sigur tambe lo ta great pa bo sa cu nos tin un give away voucher na balor di shen cincuenta florin of terwijl dies bags of brochi coffee di dos shen cincuenta gram. So basically. Casi full full un aña bo ta haya regalo si ta un un paki pa aña bo ta bo ta bo ta un paki pa luna bo ta bebe bo Sigur ta sigur bo ta bay door di dje. Sigur sigur anto di bon calidad. Anto di bon calidad Sigur claro. sigur. No great esaki ta hopi great hopi danki mes pa esaki dus ya boso keda pendiente riba Lanta Riba Radio Show su Facebook page naturalmente tambe di Awe Mainta y manera cu bo sa Fanzone ta awe nochi nos ta on tambe otro siman ya caba cu otro entrevista. For di akinan mes y nos lo ta hunto cu Ricardos. Danki pa boso sintonia, danki cu boso tabata ey. Hopi great mes, hopi exito. Y prome cu nos bay, nos lo ker sa tambe pa ken bosonan ta, cua team di futbal. Mirando esaki ta Fanzone. Sigur sigur, mi ta un fanatico di Brasil. Pero mi tin ku bisa e aña aki mi ta pa Kòrsou tambe sigur sigur. Esei mester apoyá Kòrsou tambe den esaki. Ta algu hopi grandi mes nan a logra pa nos tur, no no solamente pa Kòrsou sino pa tur nos islanan. Dus mester apoyá nan nan. E region aki definitely Caribe. Mario? Ami ami ta pa Kòrsou pero si mi mester bisa mi ta kere ku Spaña, Francia ta dos ku tin chèns grandi pa bai ku ekipo. Wèl, manera nos a wak, asina kinan nos lo ta gosando di e ambiente tambe di tur e weganan di Argentina aki den mes den Ricardo Smokehouse Restaurant en Bar hunto ku mi brochi koffie. I asina kinan dushendenan nos ta na e final di e di tres episode di Fanzone Aruba. World Cup Edition, nos ta bon riba caminda, paso ya bo sa dia djesun, djesun cos ta sinta, e WK ta start. Pero awor akinan nos yega na e di tres edicion su final, mi mester bisa danki na Gregory Tromp y Salvi tambe pa loke ta nan analisis cu nan a duna e anochi aki. Invitacion semper ta keda pa e siguiente edicion cu tambe lo tuma lugar djaranson, dia di Fanzone, ocho or. I mi ke invitá bo tambe pa asina bo like e Facebook page di Fanzone Aruba. Bo ta like e Facebook page, bo ta like e post unda ku bo por gana 150 florin na loke ta Mi Brochi Coffee. Dor di like en share i bisa nos den comments di Fanzone Aruba. Ken ta bo team ku bo kier pa gana? It's that easy! Bo ta like e page, bo ta like e post, bo ta comment i bo ta share riba bo Facebook page. I asina ei bo por gana 150 florin di mi Brochi Coffee. Nos ta warda bo bek pa e next edishon pa loke ta Fanzone Aruba 2026, Road to World Cup. No, ora, naya. A blue? Lipstick? No, no? Okay.